Ama hi thusim a dia main role ahin, amin Ringo ahi. Athusim a hin sum le pai nei le gou jeh in, jon thang hoi chonchat vainan apui mang uvin, kichang ngailutna jeh in, koima in goulu jou louvin meidil ticket akikah doh gam tauve. Ringo hi interview a dingin ache in hichea kona chun ahinkho akikhel in, jan mang chu atahsoh tan ahi. Hinlah hichu atopna thina ahi. Ipi ati ahile, ahinkho le aji le acha achan ham nahet nom le, video hi alhung kei in ve inlang, thusim ngai din kahin tem e. BEM TV video hin viewer ho le family ho nabonun chibai kahin bol e. Thusim ngai hon ihet thei lou nau aum a hijongle video hi avel in gave kit jiu ti, ahilouleh comment section a naboina hin sei in tia jong temna kahin nei in ahi. Thusim pan tau hitin. Thusim patna hin Ringo le aloinu akimu in insunga an neh jouvin alouh khom lhon le, aloinu in na an nehna chu nakam nasop lou ham tin akinahpi in pasalpa jong chomkhat jouvin deliver bol dingin vai akondoh pai tai. Nilhah langa hotel lentah khat a delivery dingin ache in, hiche hotel a hin VIP pastor khat aum in ama hi angaijongnu toh alumkhom in akimu in ahi. Hiche hotel a hi birthday party aman u ahin, hiche a numeinu hi Samaira akiti in ahi. Hiche pastor pa birthday a hi a insung mi cheng toh aman u dan ahin. Jingkah langa lamlen lailunga Samaira chu car a ahung kitol in, ahung kisumo in, akoma car khat hin tatkha in ahi. Car kot chu ahung kihong in, car hepa jong chu Samaira chu ahin delkhum in, anu apa min in asamse jeng in ahi. Voh ding atin hiche laitah hin Ringo jong chu alut chen in, Samaira chu aga huhdoh in, ahousepa chu akidelpi in avo tai. Hichea hin Samaira hi ahuhdoh ahin, ni ijat ham jouvin Ringo jong delivery dingin address khat in ache in, hichea chun koima dang hilouvin Samaira chu ana um tan ahi. Payment insung langa napeh nge tin Ringo chu akoulut tai. Hiche ni a chun Samaira in Ringo hi sum tamthim jong apeh in 5 star rating jong apeh in ahi. Hichea hin nagel tobang chu imacha thilsoh aumpoi, ajeh chu Ringo jong kipah tah le kinem tah a in langa kile kit joh ahi. Jan a chun pastor pu hungin Samaira hi adei jong ahijeh chun phat chomkhat amang khom lhon tai. Ajingin Ringo jong delivery dingin ache kit tan, Samaira in jong kot ahin hon le Ringo in ave in ahile, Samaira chu tui akon in avon ho jong tui kot puma polang a ahung doh ahi. Ipi ti dan a nakot chet soh kei jeng ham atile, Samaira in jong bathroom pipe aseh in, kaboipi le tui kakot soh ahi. Plumber ho la kakou ahile, pung 3 sung beh ngai inte atiuvin adonbut in ahi. Hichun Ringo in, ken kasemphatpi ding ham atile, Samaira in jong akhohpoi. Ahilou ahile, neihung semphatpi jeng in tin akoulut kit tai. Pipe asem chai phat chun Samaira in jong kakipah e tin sum apeh be got le, Ringo anom tapon, adakon phat a chun ahilouleh hibanga neihung kithopi a, katoh ding ho tamtah neihung toh jangkhaipi hi, hiche dinga hi neh le chah ahilouleh, cha beh kapeh dia lom ahi tin akhamin cha asempeh in akihou lhonin, ahinkho thusim hon aseikhom lhon tai. Ringo in ajinu thu aseiyin, Samaira koma hin kaloinu jong naovop ahi e tin Samaira in jong a boyfriend pa pastor pu thu chu aseiyin akihou lhonin ahi. Samaira in a phat sotpi Ringo aum jeh chun pastor pu solchah pu in ahet lhih jeh in pastor pu koma aga seidoh tan. Hijou chun pastor pu jong chu Samaira chu aga sugenthei in, koi ham nakingaipi ham tin aga dongin ahile, Samaira in jong kakingaipi ahipoi. Delivery boy ahin, ka pipe seh a kasemsah a, cha kadonsah ahi bouve tin pastor pu in jong aha voh lheh jengin hichea chun athimil in adalha tai. Pastor pu hin athi dan a ahet ahitai hichea hi. Chomkhat jouva Ringo in jong aga vilgo in guhthim cha a tuchung vang kelkot langa kona lut louva innung langa kona kigel lut ding ati ahin. Hitia chun abol tan hinlah insung alut le Samaira chu athi tobang jengin athisan dimset in aga mudoh in ahi. Ringo in jong Samaira chu aphong thouvin alupna a alupsah in ajen in ahung khahdoh phat in Ringo chun koi ham hitia nabol ahi atile, hiche hi ka BF ahin, ama hi mi bolthei tah ahi, ajeh chu ama hi pastor ahin, CM a kona anoilang MLA ahin, police officer jouse jong ama under a akoi thei ahi, akihetpi tamtah aume ati. Ringo in jong hitia hi nagenthei dingin ken jong kadei dehpoi. atin, jam mang ding tin atem tai. Hiche jan chun Pastor pu jinu chu a room a agalut le Pastor pu hi akikhai lih agamudoh tan ahi. Atija lheh in apeng jeng tan, a inkote jong alunghang lheh tauvin ahi. Langkhat na Samaira le Ringo jong kipah tah in hinkho nom mang din ajam mang lhon tai. Pastor pu hi athi jouvin apa in jong Samaira chu agingmo tai. Chuin Pastor pu solchah ho chu Samaira hol dingin asol tai. Ringo le Samaira vang hinkho nom amang lhonin, nomtah in aum lhonin hinlah, kipana hi phat chomkhat bou ahin, chule nopsahna kiti jong chu minute 20 sung bou ahi. Phat chomkhat jouva chun Samaira phone ahung gingin, Samaira in avet le anu phone ahin agah lah a akihoupi le, Pastor pu athipa pa chu ahin, hichepa chun ahin houvin, nanu kakhut na aume, hoilai a naum ham? Gangchel in hung kipoidoh in, chule sum nachomdoh, naguhdoh ho sese jong hin choiyin, nagei sang le, nanu hi katha ding ahi, atipeh tai. Samaira jong alungdong lheh in, sum kichomdoh a kigudoh chu Ringo natoh hinte tin agingmo tai. Hiphet laitah chun Ringo in jong ahet lhih phat na chun Samaira luchang chu songtum khat ala in ahin suh le, Samaira athimil in ahung khah le, khompi khat na ahen beh tauve. Hichun Pastor pu nu toh chun Ringo hin Samaira hi alhep lhah lhon ahi ti jong ahin hechen tan ahi. Hiche a hin houin hi abona alo lhon ding, Pastor nu le Ringo hi 50-50 a houin gou thil hi kihop ding, ti dan a hi game abol lhon ahi. Akiboinauva Samaira in Ringo phone a chun, kanu kakihoupi ding ahi, tin athumin ahile last chance ahi, tin phone chu apeh a ahile, Samaira in jong Ringo loinu Sara chu achonsetna lhon video chu agah thot tan ahi. Ringo jong alunghang val jengin meithal a Samaira chu akaplih tai. Ringo in sum tampi hi black money akithot tonauva deliver a aguhdoh a, hiche ho chu ajinu Sara koma aloi ho khat athahsah tai. Ajona langin Pastor pupa in jong Samaira hin achapa atha a aginmo chu Ringo tha ahidan ahi. Hichu Pastor nu hin athasah ahin, Pastor te insung hi ama bou ahi, ahin tenga ahile, anei gou chu ama chang ding hijeh a chu numei papse in atumpi, apolpi e kiti hi hung soh ding ahitai. Pastor pu jong Samaira anga vangin ajinu toh Ringo ahungun bodyguard tampi kipuiyin ahung vahlut lhonin ahi. Chapel liar na akimuto un. Pastor pupa chun Samaira la em tia adoh le akinel boi den uvin ahung kikapto uvin Pastor pupa le a bodyguard ho aban tha in ahi. Ringo hi naochaga ahin, anu jolgaicha ahin, Pastor pupa tehsepu toh hin acha lhon ana hidan ahi. Hiche hi Pastor pupa hin suhlhah ding tia atep vangin anom pon, koima henga seiponge tin Ringo hi ana kivah dan ahi. Hiche thusim hi mangcha a Pastor pu nu hin Ringo hi amatah courier service Siklo kiti a na ana tohsah a, hitobang thusim hi aseipeh jeh a Ringo hin anu phulago kisah a Pastor pupa hi atha got ahi. Ringo loinu vang chun in langa kile ding tia rickshaw a avon ho akisem ahile Ringo loipan deliver ahung bol thil chu agah mu in, agah lhon ahile ahinkho a akivahna kham sum amu in ahi. Eiho lah a koi hijongle nei le gou sum le pai deidu val aum le hiche a akithato nauva agou lou lou u hi iga kilo thei u ahi. Thusim tahtah hin Philippines gam a hiche case hi chomkhat bou. Ringo chun chapel yard na anu phu alah vang chun ama jong lhepna a lha ahi. Ajeh chu Pastor pu nu, numei papse nu hi aji acha anei le gou jeh a atha thei le Ringo jong hi atoh ding achai teng le atha ding jong chu hetsa ahin, angol athipi lo ahitai. Pastor pu nu in jong Ringo chu thala ahin doi le, aman jong akap pai in, ani lhonin akikap to lhonin akikap lih to lhon tai. Nei le gou chu koimacha achang jou tapouvin, achanu chu meidil ajap diu bou ahitai. Philippines gam a hiche case hi chomkhat bou ileuva ahi. Thusim in eihil nom u chu ahile, nachan chungin lunglhai in chule sum le pai nei le gou jeh in na inko nasopi joh hih in ti ahi. Ajeh chu itobang chingthem kisa jongle hen, ineh khah ni aume. Na comments u ngei tahtah ho le Na ngailut nau jeh in, ka kipana sim jou lou kahin phong e. Ka video hung kit teng le kimuto kit taute. Hiche kah a dinga chun nabonun mangpha.